Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi apna la anchor Rovi Nyorama, aru apni khan sai ase NLTV News Now. Eta headlines. 13 NLA laga 11 session aji shuru kuribole ase, aru aji laga session te Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi para session address kuribo. Ahi thakia Rajya Sabha election nimite Bharatiya Janata Party para Nagaland Rajya Sabha election nimite Nagaland State BJP Mahila Morcha laga President S Phangnon Konyak ke BJP candidate nimite chunishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio para ahi thaka Rajya Sabha Naga candidates S Phangnon Konyak ke badhai janaishe aru jide elect hoishe koile Konyak to Pradesh laga second maiki hobo parliament te members hobole. Punjab Aam Aadmi Party sorkar Holi laga naam para 101 crore bollworms para cotton crops biya kuri dia upor compensation kisan khan ke dishe. Jammu and Kashmir former Chief Minister Omar Abdullah para itia notun film The Kashmir Files hosa nathaka bishi dikhai kena ase koi kena ilzam lagaishe. IB Samachar details puribo. Ahi thakia Rajya Sabha election nimite Bharatiya Janata Party Nagaland para Rajya Sabha election nimite Nagaland State BJP Mahila Morcha laga President S Phangnon Konyak ke BJP candidates nimite chunishe. Rajya Sabha nimite Assam te BJP laga candidates to Pabitra Margherita ase, Himachal Pradesh te ase Doctor Saikendra Kumar, aru Tripura te ase Professor Doctor Manik Saha. Nagaland Congress President K Therie para Thursday din janaishe, Nagaland Rajya Sabha MP laga election to sad reality hobo nishina ase, aru Nagaland Christian khan ke BJP MP ekta ke parliament te phatha to kinika reflect kuribo koi kena bhabi sabi koi kena sawal kurishe. President para press release janaishe, Naga People's Front to BJP laga proxy nishina kam kure, aru alag hat te saishe koile nomination khan file kuribole laga akhri din punchi ase. Additional Secretary of Nagaland Legislative Assembly and Returning Officer Krohitunyo Rio para bi janaishe, Council of State laga by-election karne nomination ekta bi ahia nai. Tai janaishe, nomination laga akhri tarik to March 21 ase, hoile bi Thursday din te bi kun laga bi nomination aha nai koi kena janaishe. Election to March 31 te ase, Assembly Secretariat laga conference hall annex room te lobole ase. 13 Nagaland Legislative Assembly laga 11 session aji shuru kuribole ase Kohima NLA Secretariat te 9 baji adha para loi kena. Aji laga session te Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi para session to address kuribo koi kena jani ase. Etu session to aji shuru kuri kena 25th March tak chulibo. Aji laga session to Governor para address dia piche te obituary reference thakibo, etu piche te election of Deputy Speaker para kotha kuribo. Aru Governor laga address opor motion of thanks thakibo. Etu opor te March 22 laga session te Chief Minister Rio para bi Nagaland Pradesh 2022 aru 2023 saal laga budget dibo. Pradesh laga Chief Minister Neiphiu Rio para Saturday din S Phangnon Konyak ke badhai janaishe, Rajya Sabha nimite BJP para tai ke select kura nimite. Rio para Twitter te koishe, ahi thaka election aru ahi thaka din nimite Konyak ke badhai janaishe. Jide elect hoishe koile Konyak to Pradesh laga second maiki hobo parliament te members hobole. First maiki to late Rano M Saiza thakishe aru tai to 6 Lok Sabha 1977 tak elect hua laga ase koi kena janaise. Kesochel Town, Kohima laga Integrated Housing aru Slum Development Project inaugurate hoise March 17 te. Urban Development and Municipal Affairs laga advisor Dr. Nikki Salin Nikki Kire para inaugurate kurishe aru MLA aru Youth Resource and Sports laga advisor ER Zalin Nikki bi etu program te shamil thakishe. NYASA Bosti Mon District te medical camp ekta ayojon kurishe Friday date. Etu camp tu maiki khan nimite thakishe. Etu camp tu Beti Bachao Beti Padhao laga bitor te ayojon kura laga ase. Maiki bacha aru ama khan sob ahi kena ilaj kurishe koi kena janaise. Aam Aadmi Party MLA laga swearing in ceremony Saturday din Raj Bhavan te hoi ase. Punjab Chief Minister Bhagwant Mann para Friday din tai laga cabinet te induct hobole thaka laga 10 ta MLA laga naam ulaishe. MLA khan laga naam tu Harpal Singh Cheema, Dirba constituency para, Gurmeet Singh Meet, Heyar Barnala para, Harjot Singh Bains, Sri Anandpur Sahib para, Dr. Vijay Shingla, Mansa para, Dr. Baljit Kaur, Malot para, Lalchand Kataruchak, Bhau para, Kuldeep Singh Dhaliwal, Ajnala para, Laljit Singh Bhullar, Patti para, Harbhajan Singh, Jandiala para, aru Brahm Shankar Jimpa, Hoshiarpur constituency para oath lobole ase koi kena janaise. Union Home Minister Amit Shah to Saturday din Central Reserve Police Force laga 83rd Raising Day Parade Jammu te hobo thaka te jabole ase. Shah to Amarnath Yatra ahi thaka samai security arrangement opor sabole ase aru ahi thaka assembly election opor bi sabole ase koi kene jani ase. CRPF to first time tai khan laga Raising Day to national capital laga bahar te manabole ase. Jammu and Kashmir laga former Chief Minister Omar Abdullah para Friday din The Kashmir Files film opor kunba allegation lagaishe. Abdullah koishe etu film te hosa nathaka bishi dikhai kena ase. Etu film tu 1990 te Kashmiri Pandit opor hinsa hua opor banaishe. Abdullah kowa tu etu homai te Farooq Abdullah tu J&K laga Chief Minister thaka nai aru BJP para modot kura governor rule thakishe. BJP aru opposition parties khan alag alag bhabna ulai kena etu film to March 11 te release hua homai para itia tak controversy te ase koi kena janaise. China laga President Xi Jinping aru United States of America laga President Joe Biden video call te para kotha kurishe aru Xi Jinping para koishe global community nimite shanti hi sobse important value ase aru kun bi jhamela te gusibole mon nai. Duita president kotha kowa to 2 ghanta nishina loishe aru tai khan Russia aru Ukraine laga opor kotha patishe. Xi Jinping para Biden ke US aru China laga rishta bhal hobo nimite effort dibo lage koi kena koishe. Aru tai Russia aru Ukraine laga opor bi kotha patishe. Punjab te Aam Aadmi Party sorkar para Holi laga naam para 101 crore compensation kisan ke dishe. Pink bollworm para cotton crops biya kuri dia opor compensation dishe. AAP para kowa hisab te kisan khan laga loss bishi hua opor etu kadam loishe koi kena bi janishe. Thursday din compensation dibole deri hua opor kisan khan Mansa District Administrative Complex te jama kuri kena andolon kurishe. Swiss laga professional tennis player aru former number one Roger Federer Ukraine laga bacha khan nimite $500,000 donate kuribole ase. Russia para Ukraine te hamla kuria nimite bacha bishi affect hoi kena ase aru itia Ukraine te 6 million bacha school para bahar te ase. Etu nimite Roger Foundation para bacha khan karne school aru alag alag zaruri kam kuribole donate kuribole ase. Aru tai world peace logote khara kure koi kene janaise. Famous tennis player aro UNICEF UK laga ambassador Andy Murray para bi 2022 te tai jitia laga tennis tournament sob laga prize money Ukraine laga bacha khan ke dibo koi kene janaise. Karnataka te jawan chokra khan para mili kena bura ekta ke morai di ase. Police para choita chokra ke dhuri kena ase aru duita ke bisari ase koi kena janaise. Etu hadsa tu Bengaluru Mary Matha Church osor te hoise aru bura laga naam tu Thomas thakise. Thomas para chokra khan ke tai laga ghor samne para smoke kuribo nadia aru chokra bikers khan ahi kena tai laga ghor samai bishi awaz kuria thaka nimite Thomas para chokra ekta laga baba ke koi dia nimite chokra etu opor gussa uthi kena knife para Thomas ke morai dise. Police para etu hadsa opor investigate kuri ase. Group of Seven nation tu March 24 Brussels te Russia para Ukraine laga opor hamla kuri kena jang kuri thakia opor batchit kuribole ase. G7 tu Russia aru Belarus laga opor sanction aru alag kadam uthabole thaka laga opor bi kotha kuribo koi kena janaise. G7 laga member tu Britain, Canada, France, Germany, Italy, United States aru Japan ase. North Atlantic Treaty Organization laga emergency summit bi hobole ase. NLTV News na samachar ro samat hoise, information update karne sai thakibi Nagaland TV.